Nos Wener, golwg unigryw ar fywyd un o artistiaid cerddorol mwyaf eiconig Cymru. Cyfle I fynd o Dan Groen, y canwr a'r cyfansoddwr o Gaerdydd sydd wedi dylanwadu yn fwy na neb ar y sîn roc Gymraeg. O'n I yn meddwl sy'n ni wedi mynd cyn achos fi'n 64 rwan. So when I'm 64, when I'm 64. Ac yn dilyn, rhaglen arbennig o'r Studio Gefn, lle fydd Geraint a'r band yn perfformio amrywiaeth o ganeuon o'r albwm newydd a'r rhai o'r hen ffefrynnau. Bywyd a cherddoriaeth Geraint Jarman, Nos Wener ar S4C.